Giorno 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 Chi è di successo? Mi ha mandato un messaggio Cosa? Cosa ti ha scritto? Mi ha detto che mi vuole lasciare Come ti vuole lasciare? Che non provo più niente per me e c'è un altro un altro ragazzo al posto mio un altro ragazzo Compa vedi a me dispiace però io te l'avevo detto che non si possono mantenere dei rapporti così a lunga distanza tu sei qua lei è là sopra in Belgio così non si può andare a un altro non fa niente Cioè tre anni sono passati tu non esci più non vieni più con gli amici ma è normale secondo te tre anni a stare su un cellulare a messaggiare a messaggiare come va tre anni mi ha lasciato tre anni ma ti svegli andiamo quel viso moro bello e la tua bocca rosso lucente tu muovi la tua schiena con l'andatura di una pantera sembri una sirena sorriso chiaro color di luna che bello quando è sera guardarti tutta intera sembri che sia dipinta con i colori della mia terra balla catiuccia balla che adesso balli come nessuna muovendo la tua schiena muovendo la cintura balla catiuccia balla ma vai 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 vado a parlare vado a parlare Tommaso ma che ne pensi se la discussione di discussione di siciliano ma chi ne pensi ai as os as as os as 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 che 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 as che Che figa fai? Che figa fai? Che figa fai? Che figa fai? Buonasera Non messaggiare 3 anni 3 anni ma ti svegli Non ti svegliare Essa va a ficcare in gol Te ne trovo una altra Cerro Cerro Non ti svegliare Ti capito? Non mi mostro Ti senti? Non ti senti un po' Di amare virtual Ti senti buono Ti senti lo spazio tutte le cose Non ti spazio tutte le cose No No Balla catiuccia, balla che adesso balli come nessuna Muovendo la tua schiena, muovendo la cintura Balla catiuccia, balla che adesso balli come nessuna Mi sembri un bolero quando si apre il cielo Balla catiuccia, balla che adesso balli come nessuna A volte un ballo lendo ti prende in gola come un lamento La musica ti avvolge, nella tua vita c'è sentimento Il sudore del tuo corpo ha un profumo di cannella La frutta colorata scende dal seno e appare il cielo Il sudore del tuo corpo ha un profumo di cannella